Yn y dechreuad yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Daeth pob peth i fod trwyddo ef, a hebddo ef ni ddaeth un dim sydd mewn bod. Ynddo ef yr oedd bywyd, a'r bywyd goleuni dynion ydoedd. Mae'r goleuni yn llywyrchu yn y tywyllwch, ac nid yw tywyllwch wedi drechu ef. Y daeth y gair yn gnawd, a phreswylio yn ein plith, yn llawn gras a gwirionedd. Gwelsom ei ogoniant ef, ei ogoniant fel unig fab yn dod oddi wrth y tad. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa yma o mynwent eglwys Llandfeilog. Wi yma ger bedd Peter Williams, ffigwr eithriadol o bwysig yn hanes ein cenedl ni. Gewch chi glywed mwy am ei hanes yn ystod yr oedfa fer hon. Croeso cynnes i chi gyd. Cysurwch, cysurwch fy mhobol, dyna ddywed eich Duw. Siaradwch yn dyner wrth Jerusalem, a dywedwch wrthi ei bod wedi cwblhau thymor gwasanaeth, a bod ei chos wedi thalu, ei bod wedi derbyn yn ddwbl oddi o'r lawr arglwydd am ei holl bechodau. Llais sy'n yn galw, paratowch yn yr anialwch ffordd yr arglwydd, unionwch yn y diffeithwch briffordd i'n Duw ni. Caiff pob pant ei godi, pob mynydd a bryn i ostwng. Gwneir y tir ysgythrog yn llyfn, a'r tir anwastad yn wastadedd. Datguddir gogoniant yr arglwydd, a phawb ynghyd yn ei weld. Genau'r arglwydd a lefarodd. Llais sy'n yn dweud galw, a daw'r ateb, beth alwaf? Y mae pob un meidrol fel glaswellt, a'i holl nerth fel blodeuyn y maes. Y mae'r glaswellt yn crino, a'r blodeuyn yn gwywo pan chwith anadl yr arglwydd arno. Yn wir glaswellt yw'r bobl. Y mae'r glaswellt yn crino,
a'r blodein yn gwywo. Ond y mae gair ein Duw ni yn sefyll hyd byth. Sawl un ohonoch chi sydd â chopi o'r Beibl hwn yn eich meddiant tybed. Dyma i chi Feibl Peter Williams. Os oes gyda chi gopi, daliwch yn dyn arno. Nid oherwydd i fod e werth lot o arian, oherwydd fe argraffwyd miloedd ar filoedd o gopïau, ond os oes gyda chi gopi o'r Beibl hwn, mae hynny'n golygu bod gyda chi afel mewn darn pwysig iawn o hanes. Nawr yma yn Sir Gyfyrddin, i ni wedi bod yn cofio'n ddiweddar am Peter Williams. Gas ei eni ar y 15fed o Ionawr 1723 yn West Marsh, Llan Sydyrnin yma yn Sir Gar. Fe dderbyniodd ei addysg yn Ysgol Ramadeg Gyfyrddin ac yno yn y dre ar stryd Heol Awst yn 1743 y gafodd ei droedigeth dan ddylanwad pregethu George Whitfield. Fe fuodd Peter Williams yn athro am dymor byr yng Nghynwyl Elfed, gas ei odeinion ddiacon yn 1745, fe fuodd e'n gurad yn eglwys Gymyn ger Arberth, Abertawe, yn Llangranog a Llandysilio. Fuodd e mewn tipyn o helbil yn ei blwyfi oherwydd ei fethodistiaeth, ac fe wrthododd yr esgob i odeinion y ffeiriad. Be nath e wedyn oedd ymuno'r methodistiaid, ac fe ddechreuodd e deithio'r wlad i bregethu, rhywbeth am nath e'n weddill i fywyd. Fe briododd e Mary Jenkins o Lan Llian yn 1748, a chyn hir fe ymsefydlodd yn y gellid ledlais Llandyfeilog, a fuodd e farw yno ar yr 8fed o Awst 1796 a'i gladdu yno yn y fynwent yn Llandyfeilog. Oedd Peter Williams yn un o brif arweinwyr y mudiad Methodistaidd yng Nghymru a hefyd yn llenor ac yn fardd. Mi roedd ymlith y Methodistiaid Cymraeg cyntaf i werthfawrogi'r posibilrwydd o ddefnyddio y wasg argraffu fel modd i ledaenu neges y Methodistiaid. Nawr i brif waith oedd argraffiad o'r Beibl gyda nodiadau a gyhoeddwyd yng Nghyfyrddin gan John Ross yn 1770. Nawr hwn oedd yr argraffiad cyntaf o'r Beibl gyda nodiadau yng Nghymru. Ac fe fydd Beibl Peter Williams yn boblogaidd yn ein gwlad am sawl cenhedlaeth, ac fe gyhoeddwyd miloedd o gopïau honno dros y blynydde. Fe gyhoeddodd e hefyd mynegau'r ysgrythurol ac argraffiad poced o'r Beibl. Ond oherwydd ei ddiwinyddiaeth,
oherwydd ei safbwynt a oherwydd iddo fe goleddu sabeliaeth, hynny yw y gred fod y tad a'r mab a'r ysbryd glân yn dair nodwedd gwahanol o ddiw, yn hytrach nac yn 3 pherson gwahanol, wedi uno'n y diwdod. Fe gafodd Peter Williams ei ddiarddel o ganlyniad gan y Methodistiaid. A mae'n stori trist iawn. Yma ynghyfyrddin ar dir Peter Williams y codwyd capel cynta heol dŵr, ac i bob pwrpas fe fuodd y capel hwn yn gapel preifat iddo fe hyd i farwolaeth. Ond yn 1797, fe werthodd ei weddwr capel i seiat y Methodistiaid. A mae hynny'n ironic yn dywe, i fod e wedi cael ei ddiarfel gan y Methodistiaid ac yna ei weddw yn gwerthu'r adeilad nôl iddyn nhw. Wel, dyma i chi hanes un o'n gymwynaswyr mawr ein cenedl ni, ac un o'r linach o ysgolheigion, a sicrhaodd bod y Beibl ar gael i ni yn yr iaith Gymraeg, a bod y Beibl yn cael ei ddiwygio o gyfnod i gyfnod, mwyn bwydo Cristnogion Cymru a gwirioneddau gair Duw mewn modd mor ddealladwy ac esboniadol a phosib. Y Beibl. Wy'n cofio clywed stori flynyddoedd yn ôl am fachgen ifanc a oedd yn dysgu darllen drwy ddarllen ei Beibl. A phan ofynnwyd i'r fam rywdro sut oedd ei mab yn dod yn ei flaen gyda'i ddarllen, i hateb oedd, wel, mae'n dod mlaen yn ardderchog, mae allan o'i Feibl nawr. Allan o'i Feibl, a pha mor wir yw hynny am lawer iawn o bobl heddi, allan o'i Beible. Llyfr coll yw'r Beibl yng Nghymru heddi. Mae'n gwerthu gyda'r gorau, a'r mwyafrif o gai trefi yn gallu rhoi llaw ar gopi, pe byddai galw am wneud hynny. Ond yn amlach na dim, mae'r Beibl yn addur na'r silff, neu yn lyfr mae angen twrio i chwilio amdano pan bo'r galw. A fi'n credu bod gan yr eglwys rôl arbennig iawn heddi, sef helpu cymdeithas i ail ddarganfod y Beibl. A does dim rhaid twrio rhwng llyfrau eraill chwaith, mae'r cwbl ar gael ar gyffyrddiad sgrin y ffôn symudol erbyn heddi. Wrth i ni gofio am gymwynasau mawr Peter Williams a chyn hynny Richard Davies a William Salisbury fi'n cydweithio i gyfieithu'r Testament Newydd a'r llyfr gweddi gyffredin i'r Gymraeg, ac yna gwaith mawr yr ysgol William Morgan, heb anghofio yn cyfieithwyr mwyaf diweddar. Onid y ffordd orau o dal i teyrnged iddynt yw cynorthwyo'r gymdeithas heddi i ail ddarganfod y Beibl. Wy'n credu bod digon o awydd ac ewyllus i'w ddarllen eto, ond yr hyn sydd ar goll yw arweiniad i wneud hynny. Medda'r Dr William H. Jones yn ei bregaeth yn yr oedfa o lwyfan Eisteddfod Genedlaethol Dyffryn Conwy a'r Cyffuriau nôl yn 1989, blwyddyn ar ôl dathlu 3 mlwyddiant cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg, fe ddwedodd e, y mae gennym dasg llawer iawn anoddach na chyfieithu'r Beibl, sef y dasg o gyflwyno gwirionedd y Beibl yn fentrus newydd. Un peth yw cyfieithu, peth arall yw dehongli, a dehongli'r gwirionedd yn ystyrlon newydd ar gyfer heddi sydd yn anodd. Wrth i ni fel pobl Crist ddangos pwysigrwydd a dylanwad y llyfr hwn ar ein bywydau ni, yn hytrach na'r dylanwadau cyfoes eraill sydd fel arfer mor amlwg, y mae gobaith y gellir cael eraill i sylweddoli ei werth o'r newydd.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwys yn y nefoedd, i ni'n gwerthfawrogi'n fawr iawn y cyfle o gael ymdywelu ger dy frond i nawr mewn gweddi. Diolch i ti am y munudau hyn sydd mor werthfawr i ni. Cyfle i ymdywelu ac i sefydlu'n bryd arna ti. I ni'n diolch i ti arglwydd am yr oedfa hon, ac yn diolch am bawb sydd yn rhannu â ni yn yr addoliad heddi. I ni'n diolch i ti am y cyfrwng digidol ryfeddol hwn, sydd yn ein cysylltu ni ynghyd. Ond mewn gwirionedd arglwydd i ni'n cysylltu a'n gilydd yn bennaf oherwydd ein cysylltiad â thi. Ti yw'r un sydd yn ein galw ni at ein gilydd yn denw di. Ti yw'r un sydd yn ein huno ni yn gymdeithas ddigidol ac yn ein huno ni yn dy gariad di. Ac am hynny arglwydd i ni'n ddiolchgar ti hwnt. A heddiw darnefol i ni am ddiolch i ti am dy air di, am y Beibl. Diolch fod ti wedi donio bobl ar hyd y cenedlaethau i rhoi o'i hamser a'i doniau i gyfieithu dy air di yr ein cyfer ni'r Cymru. Ac hefyd i addasu y cyfieithiadau, fel y bydd y cyfieithiadau hynny yn rhai bydd yn ein cynorthwyo ni o bob cenhedlaeth i ddarllen ac i ddysgu mwy am dy air di. I ni'n cofio'n arbennig heddi am Peter Williams. I ni'n cofio am ei ddawn arbennig. Am ei ddawn fel pregethwr ac fel arweinydd. Ond yn arbennig felly yn ei ddawn fel llenor Cristnogol ac am ei waith yn addasu cyfieithiad arbennig iawn o'r Beibl
gyda throed nodiadau, a oedd yn gymorth mawr i bawb wrth iddyn nhw fyrio ar dy air di. I ni diolch i ti am dy air di o dad, diolch bod air yn lluser ni'n traed ac yn llewyr chi'n llwybr. Diolch bod air di ar gael i ni yn ein hiaith i'n hunain. Ac eto arglwydd, so ni wastad yn gwerthfawrogi pwysigrwydd air di. Ac ni'n barod iawn yn dyn ni osod y Beibl ar y silff, a fanna mae e'n casglu dwst. Wel, ond dyw e'n bryd arglwydd i ni ddwstio'r Beibl, a'i agor a'i ddarganfod o'r newydd. Oherwydd oedd i fewn i'r Beibl mae yna wirioneddau sydd yn ein cynorthwyo ni, yn ein byw bob dydd. I ni diolch i ti am weledigaeth y proffwydi, ond i ni diolch i ti am Iesu, y gair y ddath yn gnawd ac y breswyliodd yn ein plith yn llawn gras a gwirionedd. I ni'n diolch i ti am eiriau Iesu Grist, hyfryd eiriau'r Iesu, bywyd yn ddyn sydd. A diolch bod i eiriau ef yr un mor ystyrlon i ni heddi, ac yr o'n nhw pan ei llyfarwyd nhw gynta gan rifoedd lawer yn ôl. Helpa ni arglwydd i ddeall geiriau Iesu mewn goleuni newydd. A chymorth ni arglwydd i gyflwynod air di, un pobol ni, mewn ffordd ffres, ffordd cyfoes hefyd. Fel y bydd y bobl di yn teimlo'r wefr, yr un wefr a deimlodd y bobl di ar hyd yr oesoedd wrth ddarllen dy eiriau di. Dyna'n gweddi ni heddi arglwydd. A helpa ni fel eglwysi yng Nghymru heddi i fod yn gyfryngau i sianelu dy air di i dy fobol di. O Dduw, fe weddiwn ni hefyd dros y rai hynny nad yw'r gair eto wedi cyffwrdd â'i bywydau nhw. Mae cymaint ohonyn nhw yn ein byd ni, sydd yn byw mewn ofon ac yn marw drwy drais a'r ffoduried sy'n dianc o flaen rhyfel, y rhai sy'n marw yn newyn. Ac ni'n cyflwyno nhw i dofa yn dim yn gweddi. Ac ni'n gweddio bydd i ti arwain llywodraethwyr y byd i liniaru baich idio ddefaint. Dyna'n wir bydd y dymuniad Iesu Grist. Ac fel dilynwyr i Iesu, ac fel rhai sydd yn awyddus i barhau chwilio ac i fyfyrio'r air. Cymorth ni arglwydd i fod yn gyfryngau dy dangnefedd di, a thosturi di, yn ein byd ni heddi. Gofan nhw'n hyn oll yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi'r dy enw, deled y deyrnas, gwyneler dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara baenyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y meddywn unna un dyledwyr. Ac nag arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.